Bankada CNRT iha uma fukun Parlamentu Nasionál konsidera deputadu bankada governu sira halo tuir de'it mak governu nia hakarak, tanba bainhira governu haruka proposta lei mai Parlamentu, debate no aprova de'it. Jornalista sira haree, povu tomak haree, saida mak akontese, tanba ita-nia sistema ne'e, ita iha transparénsia. Kada deputadu sira Parlamentu Nasionál halo debate ba asuntu ruma, liuliu halo debate ba lei, ema hotu-hotu akompaña, Rádiu Parlamentu mós fó transmisaun direta, i lei hatete, ne'ebé ke bankada CNRT halo ona ami-nia konferénsia de imprensa, ami hatete katak kuandu Prezidente da Repúblika deklara ona data da eleisaun, nein governu, nein Parlamentu bele halo tan lejizlasaun sira ne'ebé ke liuliu iha interese polítika hodi impoin fali ba governasaun oin mai nia polítika. Tanba kada governu iha ninia polítika rasik. Tanba ida-ne'e mak lei ida be titulár do órgãos de soberania, se la sala artigu 25 ne'e, nia hatete kedas ida-ne'e katak, kuandu Prezidente da Repúblika deklara ona data de eleisaun, governu da jestaun labele halo ona lejizlasaun, ne'e hatete katak Parlamentu mós labele halo ona lejizlasaun, labele halo ona polítika foun ne'ebé ke bele kompromete ba governasaun oin mai. Ida-ne'e lei hatete loloos. I ita haree katak Parlamentu halo tuir duni governu nia hakarak. Governu haruka lejizlasaun, proposta de lei sira mai Parlamentu debate, aprova de'it, aprova de'it, ne'e hatudu katak saida? La'ós halo tuir governu nia hakarak. Halo tuir duni. Tanba sira bankada do governu, sira halo tuir de'it governu nia hakarak, governu nia polítika. Mezmu ke lei hatete katak labele. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.